4 munud ar y cloc. Declan Evans. Pawb yn ôl, yn geithio McGonigal i Bangor. Evans, syth i lawr ddwyddo'r golwr, a honna dros y llinell. Wel, naddo smonach gan Carl Jones yn y gol, ond mi oedd y dyfarnwr cynorthwyol. A fi Smolman ar yr ochr bella, oedd o'n gweld ar hyd y llinell. Diar mi, wedi lliw y Cerdyn Coch. Cerdyn Coch, uniongyrchol i Jasper Jones. A gall o ddim cwyno o gwbl. Y gig gornel yn cael ei chymryd yn fyr. Wrth i'r rhif 8 Bangor James Barry weld i gyfla. Wel, Jasper Jones, ond am byd o gwbl arall ar ei feddwl o. 19 o funudau sydd ar y cloc. A mae'r ymwelwyr yn mynd i'r ochr a gweddill y gêm efo 10 dyn. 1 munud ar 20 ar y cloc. Creamer, mae hon yn un ddofn at yr ochr bell yn edrych am Iolo Hughes. Evans. Yn edrych am Piper rwan. Piper mi oedd i gwneud yn arbennig o dda fan hyn. Mae wedi mynd heibio i Kai Powell Roberts angen y cymorth. Mae cymorth gan y cefnwr dde Morgan Thomas. Thomas, mae Wer yn gael amdano bel ar yr ochr bella. At Wer, am gyfle. Am gyfle i Lewis Wer. Y croesiad yn ein campus. Oedd o'n i gwylio i'r holl ffordd Lewis Wer. Fydd o'm eisiau gweld hwnna eto. Smonach. A Kai Powell Roberts. Josh Carey. Ben efo Declan Evans. Mi oedd Wer yna hefyd. Bel a Jamie Reid. Reid ar ergyd. Profiad. Yr hen ben, yr hen lwynog Jamie Reid. Ond yr ergyd yn syth i lawr corn gwddw Scott Coughlin. Donahue yna le gan Corrigan lle gael ei groesiad yn ddofn. Neb yna mae'n mynd yr holl ffordd at Kai Powell Roberts gosod i nôl at Tommy Creamer. Gerard ar cliriad nôl at Donahue. Dion Donahue. Creamer unwaith eto. Kai Powell Roberts ar croesiad. Mi o'n alawio fanna. Siaws bod yna lawion fanna gan Tyler Brock. Ond tasa na VAR. Mi fydda honna yn gig o'r smotin. Mae Trefelin dan warchain fan hyn. Carey, Ben hefo Declan Evans. Carey troi naill ffordd allall. Carey ar ergyd ar golwr wrsy'n ei gilydd. Sut ar wyneb y ddeiar gliriodd o honna. Dyma Corrigan. Y croesiad y golwr wedi methu honna. Carey a mae yna drosedd ar y golwr yn ôl Mr Livesey. Mae'r bel yng nghefn y rwyd. Wel, dihangfa i'r ymwelwyr. Maen nhw wedi bod yn sownd yn ei Cwrt Cosby ers munudau lawar. Cic rydd i'r ymwelwyr. 3 munud olar, 45 agoriadol. Dyma Josh Carey. Mae wedi gweld llawer o'r bel yn yr hanner cyntaf. Mae Carey. Alla fynd heibio i Evans. Mae'n llwyddo i wneud hynny. Mae'r bel a disgyn i Barry. Am dacl. Am amddiffyn arwrol yn y Cwrt Cosby. Da ni'n chwarae 3 munud dros y 45 yr eilydd. Saunders ar tafliad. O'r bel yn erbyn y trawst gan Louis Gerard ar y foli. Mi gafodd o afal go iawn ar honna. Yn taro'r trawst i hangfa i'r 11 dyn yn erbyn y 10. Harley Jones yr eilydd o golwr i Trefelin yn yr ail hanner yma. Hwna i mewn i'r gwynt. Donahue ymlaen gan McGonigal. Eto, McGonigal. Kai Powell Roberts fanta. Y bel yn cael ei dwyn gan Callum Saunders. Mae Rowan Piper o'i flaen o Saunders. Bel yn edrych am Piper. Canfod Piper alla osod y bel ar gyfer yr ergyd. Yn ôl at Saunders yn mynd amdani hi. A'r data'n chydig bach yn boeth i Carl Jones. Tom Clark. Lledu'r bel allan wan tyd yma. Creamer. Yr un ddofn at yr ochr bella. Arpeniad gan Josh Carey. Wel, dio mor tala o chwaraewyr Carey.
Ond mi neidiodd fel ewig yn y fan yna. 71 o funudau ar y cloc. Di sgôr Bangor ddim, Trefelin ddim, Ceri yn chwipio hon. Mae'n un berig reit ar draws wyneb y gôl. O'r cyffyrddiad lleia oedd ei angen yn y fan yna. Doedd Harley Jones, golwr Trefelin, ddim a fewn milltir ati hi am gyfle i'r tîm cartra. 7 munud o'r 90, ond ydych chi'n gweld trafferthwyr gwynt wrth i Callum Saunders grymanu'r gic i mewn Iolo Hughes allan at Cwpan Parker rwan tan y glyn i Creamer a Dylan Summers Jones ben efo Cian Williams. Mae Jack Smith ar yr ochr bellach, sgwar o David Smith! Jack Smith! Ydi o di ennill i Bangor. Drychwch ar y dathlu yn tu ôl i'r gôl. Y gwrth ymosodiad perffaith gan Bangor. A mae rai dweud maen nhw'n heiddi honna. Ceri yn ôl y Dion Donahue. Dyma Louis Corrigan rwan, mae yna le ag amser i gael ei groesiad i fewn at yr ochr bella. Gwaith campus gan yr eilydd Cian Williams. Be rwy'n digonol Kai Powell Roberts, Jamie Reid! Sut ath honna ddim i mewn? Sut ath honna ddim i mewn? Sean MacDonald yn arwrol i rwystro Jamie Reid, sgorio'r ail i Bangor. Corrigan yn benderfynol. Ond dyma Josh Ceri, mae'n le ar yr ochr bella i Dylan Summers Jones. Dyma Summers Jones, ydi o'n mynd i selio'r fuddugoliaeth. Summers Jones ar ergyd yn erbyn y bontyn! Ac i gefn y rwyd! A siawt! Ma dyna hi! Sam Jones yr eilydd! A dyna'i gyffyrddiad cynta es dod i'r cae. Mae drosodd bellach. Mae Bangor rwan i rownd go gynderfynol. Dylan Summers Jones taro'r postyn. A mae Bangor drwodd i rownd nesaf. Mr Livesey yn chwythu'r chwiban ola a mae'r tîm o'r drydedd haen wedi curo'r tîm sydd yn ail yn yr ail haen yn y de. A mae Bangor yn heiddiannol drwodd i rownd go gynderfynol. Sgôr terfynol yma, Bangor 2, Trefelin dim.